皆さん、こんにちは。ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគុណសិស្សអ្នករៀនភាសាជប៉ុនអនឡាញថ្ងៃនេះសិនសេមានវីដេអូមួយទៀតហើយណាតើតើនឹងវេកមេរៀនទី21អូខេមុននឹងចូលទៅសាច់រឿងសិនសេចង់ណែនាំអំពីរបៀបនៃការទាញយកវីដេអូពីក្នុង YouTube អូខេអញ្ចឹងដើម្បីអាចស្វែងរកវីដេអូសិនសេបានបងប្អូនគ្នាចូលទៅក្នុង YouTube វេឈ្មោះ Channel របស់សិនសេជាភាសាខ្មែរ Rina រស្រីណោស្រអានឹងវីដេអូនឹង channel របស់សិនសេនឹងចេញមកហើយណាអូខេអញ្ចឹងបន្តទៀតយើងចូលទៅមេរៀនតែម្ដងFusuke Fusuke ណាសាំងឯនេះសិនសេចង់បញ្យល់អំពី Fusuke ចំណុចទី1 Fusuke គឺជាអីគេ Fusuke Fusuke អាណា Fusuke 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 គឺជាទម្រង់ធម្មតាគេហៅថាទម្រង់ធម្មតាទម្រង់ធម្មតាទម្រង់អីគេទៅណាគឺជាការបំបែកទម្រង់គេហៅថាទម្រង់ធម្មតាគឺជាទម្រង់ដែលគេប្រើសាមញ្ញអត់មែនជាទម្រង់គួរសមមិនមែនជាទម្រង់ mask ហើយតែទម្រង់និយាយសាមញ្ញសាមញ្ញធម្មតាក្នុងភាសាធម្មតាអូខេនឹងទម្រង់ធម្មតាអូខេទម្រង់ធម្មតានឹងតើទម្រង់ធម្មតានឹងគេប្រើទៅលើអីខ្លះអូខេទម្រង់ធម្មតាគឺមានដូចជាទម្រង់ធម្មតារបស់កិរិយាសព្ទទម្រង់ធម្មតារបស់ ikkyosi ទម្រង់ធម្មតារបស់ nakkyosi ហើយនឹងទម្រង់ធម្មតារបស់មេជីអូខេមាន4ហ្នឹងទម្រង់ធម្មតារបស់ដូជីដែលជាកិរិយាសព្ទទម្រង់ធម្មតារបស់អ៊ីគីយ៉ូស៊ីគុណនាម I ទម្រង់ធម្មតារបស់ណាក់គីយ៉ូស៊ីគុណនាម Na ទម្រង់ធម្មតារបស់មេជីគឺគុណនាមគឺនាមអូខេថ្ងៃនេះសិនសេប្រាប់ទម្រង់ធម្មតាណាដែលមានទាំងអស់មាន4ទម្រង់ធម្មតាមាន4អូខេទៅលើកិរិយាសព្ទក៏មាន4ទៅលើគុណនាម I ក៏មាន4ទៅលើគុណនាម Na ក៏មាន4ទៅលើណាមេស៊ីក៏មាន4ដែរអូខេមាន4ណាអូខេអញ្ចឹងមាន4ថ្ងៃនេះសិនសេយកទម្រង់4មកប្រាប់ហើយយកកិរិយាសព្ទយកមកបំបែកឲ្យមើលហើយក្រៅពីកិរិយាសព្ទណាកិរិយាសព្ទនេះមានអ៊ីគីយ៉ូស៊ីណាគីយ៉ូស៊ីនឹងនាមដែរតែថ្ងៃនេះយើងរៀនតែកិរិយាសព្ទមួយសិនចុះណាហើយរបៀបនៃការបំបែកគុណនាមអីអីហ្នឹងសិនសេធ្លាប់បរិញ្ញាបត្រមុនហើយតែសិនសេនឹងយកទៅបរិញ្ញាបត្របន្តទៀតអូខេយើងកុំចូលជ្រៅពេកចាំយើងរៀនចេះតិចតិចចាំយើងរៀនបន្ថែមបន្ថែមអូខេថ្ងៃនេះយើងយកកិរិយាសព្ទ ikimasu យកកិរិយាសព្ទ ikimasu យកមកបំបែកអូខេឥឡូវមុននឹងចូលបំបែកសិនសេបរិញ្ញាបត្រអំពីទម្រង់សិនមានអ្នកស្គាល់ពាក្យថា kasuyo នឹងការបំបែក kasuyo អូខេនេះបំបែកចេញជា4ទម្រង់អាកន្លែងនេះ re សិនសេ re នឹងឧទាហរណ៍សិនសេយកឧទាហរណ៍ឡើងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងទម្រង់ធម្មតាមានអីខ្លះណាអញ្ចឹងមានទី1ទៅលើកិរិយាសព្ទទៅលើកិរិយាសព្ទទី1 jishoke ណា jishoke jishoke ទាំងអស់គ្នាបានរៀនហើយ jishoke ណាមានអត់សិនសេបរិយាយហើយគេទម្រង់ jishoke គេទី2ទម្រង់ take គេទី3ទម្រង់ naike ទី4 naitake នេះទម្រង់4ហ្នឹងគឺទម្រង់ធម្មតាអូខេអញ្ចឹងសិនសេយក ikimasu គេយ៉ាសអ៊ីគីម៉ាគេយ៉ាសដើម ikimasu យកមកបំបែកអូខេអញ្ចឹង ikimasu បំបែកទៅជា jishoke ទៅជា iku ណា ikimasu បំបែកទៅជា take ទៅជា ita អូខេ ikimasu បំបែកទៅជា naike ikanai អូខេ ikimasu បំបែកទៅជា naitake គឺ ikanakatta អូខេអញ្ចឹងទម្រង់ fusuke មានសម្រាប់កិរិយាសព្ទមាន jishoke take naike naitake អូខេហើយសន្សិទ្ធគេថាទាំងអស់គ្នាយល់ន័យវាហើយមែនទេព្រោះថា ikimasu ទៅជា jishoke ទៅតដែលណា ikimasu ទៅ take ita បានទៅណា ikimasu ទៅជាទម្រង់ ikake ikanai មិនទៅអូខេ ikimasu ទៅ ikanakatta ណាទៅជាទម្រង់ naitake ikanakatta មិនបានទៅអូខេអញ្ចឹងទៅបានទៅមិនទៅមិនបានទៅវាមានន័យអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងសិនសេបរិញ្ញាបត្រទម្រង់ fusuke រួចហើយអញ្ចឹងវាមាន4ណាសម្រាប់កិរិយាសព្ទហើយអាគុណនាមក៏ដោយ ikkyosi ក៏ដោយ nakkyosi ហើយ meshi នាមក៏ដោយគឺវាមាន4ដូចគ្នាអូខេអញ្ចឹងយើងទៅទៀតឥឡូវយើងយកទម្រង់ fusuke បូកជាមួយ to omoimasu អូខេយើងយកទម្រង់ fusuke to omoimasu មានអាចអមយមកប្រកាសគិតថាខ្ញុំគិតថាអូខេខ្ញុំគិតថាអមយមកប្រកាសគិតអូខេ fusuke ទម្រង់ fusuke ដាក់បរិវាសព្ទតអមយមកអាកន្លែងនេះចង់និយាយថាយកពាក្យខាងមុខវាទម្រង់ fusuke អូខេទម្រង់ fusuke ណាពីមុខតទៅដាក់ទម្រង់ fusuke
Hai phụ từ kế ấy để ai đã từng đọc phụ từ kế khác cứ kế ya còn là niềm ít còn là niềm nát hai đứng niềm chẳng à bịa bị mất vía môn đã tội nhưng đã phụ từ kế sân hay nhưng đã ôm mồi mà sân ôm mồi mà nhé kể mồi mà ok chúng ta chỉ mồi nhé ta ca tra là bị nè u thọ nhé tí mồi nhưng tra không lấy thập pan sman ô cực thành chẳng sman thành chẳng ô nhưng cực thành chẳng cực thành nè u thọ ichi bằng asta Ame ga furu to omoimasu. Ashita. Ne, to say chapter of the second tip da bada ne. Ashita ame ga furu to omoimasu. Ashita ame ga furu to omoimasu. Okay. Jang prai tha khom kut tha atmien atmien prathien ni prai khrai mun khom kut tha ke ne kut tha. Ne, kut tha. A ne kut kut tiey te mok a ne. Pan sman khom khom kut kut smau pe tha sman tha nang khom pan tha khom som sman tha khom kut tha. Khom kut tha ne. Mấy phiên là ngày sai rất trong cái thật sai mấy mấy phiên America phụ nữ chân môn đặt tốt à mục kê gia sắp tại mũi của bạn và dấu của bạn đấy vận tay nơi mục tốt tới tay bằng bảy tới chữ phụ sự kê sân ai xa America phụ nữ tổ mùi mà sự trong cái thật sai mấy phiên ok mít bằng Mari chẳng và Mari chẳng và mô nê tạ nê tạ nê nê tạ tổ mùi mà sự Mari chẳng và mô nê tạ tổ mùi mà sự Mari Mari chẳng nưng, có Mari Mari nưng trong cái thả, nè, trong cái thả kê ba đấy, nè, mô nê tạ, nê tạ nê mà nè kê. Mari chẳng và mô nê tạ tổ mùi mà, trong cái thả Mari mà, trong cái thả Mari nè Mari kê ba đấy, có Mari Mari kê ba, kê. Sao mà Mira sang và この news を知っていますか? Mira sang và この news を知っていますか? Ta mira sang đằng si tệ mà đằng đằng phô đồng nhân tế Iye shira nai to omoi masu okay. Iye shira nai to omoi masu shira nai kia tùm rong phu kê tùm rong nai kê nè kê chẳng tê chung kết thang ạp đằng nè chẳng omoi masu ra thức kết thang tì ý nè tì ý ok chung kết thang chẳng ạp thức kết thang đằng nè sman nè sman pan chung kết thang đằng nè kê yom bằng nè kê đá ra sang và cứ rư để show cả, ok, đá ra sang và cứ rư để show cả, hay ta nhớ cất tha đá ra, ta cất ta đá ra mau á, đá ra sang và cứ rư để show cả, hay ta nà đá ra, nè, ta đá ra mau ấy, khổ nay tổ mồi mà sợ, khổ nay tổ mồi mà sợ, chim cất tha mau ấy, này nè, khổ nay tổ mồi mà chim cất tha mau thế, ok, khổ nay tổ mồi mà, ok, gõ bằng cho ichi nichi ame đã tổ mồi mà sợ Kyo ichi nichi ame da to omoimasu. Hey, khom kut tha ngay ne phlieng ma ngay pinh. Kyo ichi nichi ame da to omoimasu. Khom kut tha ngay ne phlieng ma ngay pinh mok. Ichi nichi ame. Okay. Khom kut tha ngay ne phlieng ma ngay. Okay. Chăng ame chi niem, chăng mok to yeung da da. Okay, da. Tumrong fuzuke robo niem ku da. Ku tha ame da, ne onna da, ne. Chỉ sổ đạt kế này đạt đạt bị cầu ấy kế mùi tiết chúng nói chỉ bị tổ mồi mà miền này mùi tiết nè miền này mùi tiết nó phải đáy trong bằng hai nhầm bị mà tệ dụ bỏ rồi bỏ nè nà mà nè rứt còn nè này dây nâng ai mà tệ dụ bỏ khi ông dụ thả khi ông kịch thả mên tia gì bình thách từ lời hai ca mùi cứ dân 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 dụ thả dụ chúng bỏ rừng hạt mùi nè dụ thả nè dừng mơ mơ hát dừng bị lại tha bắt tay từng pi chấm nói à ti mui nâng à ti pi nâng á à ti mui à ti pi bỏ cái sạc máy phải thật kết tha nó sưu phải thật kết tha từng ọt từng nè ok ưu thọ Nihon và bức khả gạ tha cây cho mùi mà sử nè ọt mên tia gì bắt tay phải thật kết tha nè à dụ bỏ là bỏ dưới nè Nihon và bức khả gạ tha cây cho mùi mà sử nè ở trong kết tha nè kết tha dụ bỏ nè nè thì bọn nó cứ thay từng mình thay bức cả nó thay từng mình thay cái thay nè nhưng cái thay chỉ bọn nè nhưng cái thay nè chỉ bọn thay từng mình thay ok ok sore wa kire da to omoimasu sore wa kire da to omoimasu ok kire nung mình nói rằng kire nung sạch nakiyoshi chẳng dừng đặt fuzuke rồi bằng nakiyoshi cứ đặt nơi bị cầu kire da ok to omoimasu khiêm cất tha nè sơ đây bạn kia đây đã tồn mà khiêm cất tha việc cứ sạch khiêm cất tha việc sạch nè khiêm cất tha
Viết sạch. Ok. Sa bằng hito wa kokoro da to omoimasu. Hito wa kokoro da to omoimasu. Khiom kết tha mà nó cứ bê đầu. Khiom ka kết tha mà nó cứ chật. Kể kokoro trong gì bị chật đó nè. Watashi wa a hito wa. Né. Hito wa kokoro da to omoimasu. Khiom kết tha mà nó cứ chật. Mà nó cứ chật là ngay. Né. Kể mà nó men the boy. Mà nó cứ chật. Mơ mà nó có mơ ta sẽ bỏ hình cài. Chắc mơ tự đó chết được không? Mà nó lỡ, mà nó có gì sao được chết nè. Thì tôi và khô khô đã tổ mùi mà sẽ. Thế cho bạn, tha bà cổ và khá ra đá ni yêu khứ này tổ mùi mà sẽ. Tha bà cổ và khá ra đá ni yêu khứ này tổ mùi mà sẽ. Thế, dân cực thà để đấy. Nè, khi ông cực thà, bà rấy cứ mình lỡ tế chung phố riêng cài. Nè, khi ông cực thà, bà rấy mình lỡ tế chung phố riêng cài. Ok. Miền cái này nhớ tao không ai comment xuống nè, xin xin những phương cách video bật thèm. Ok, bật to tiếp nè. Chúng này bật to tiếp, xứ xứ kê tổ mùi mà tiếp thấy nè. Vẫn tay cái này nè, châu tao đó clear mùi ta. Nani nani ni suy tế đồ mùi mà sạc. Nè, ô mùi mà. Sạc. Ô mùi mà sạc. Ờ, cực mạch đá, dù là mạch đá. Ok, đồ mùi, đồ nước bạc nà nè. Suy tế phải ẩm bì chứ. E ni suy tế, ủ thọ, e ni suy tế, đồ mồi mà sạc. Ta nhận cực bài ná dùm vua, e, chắc ni suy tế phải ta ẩm phí, đồ bài ná, ô mồi mà kết. Ủ thọ, atarashi kư kô ni suy tế, atarashi kư kô ni suy tế, đồ ô mồi mà sạc. Ok, ta nhận cực, nè, cực bài ná dùm vua, nè, ẩm phí, rồi gọi dùm vua. Ta nhận cực bài ná, ẩm phí, bà lê dân hò thầm mây, atarashi kư kô, nè, atarashi thầm mây kư kô bà lê dân hò. Atarashi kuko ni suite do omoimasu ka? Ta ne kut baip na chepo ampi baleyon hap thamai. Ne? Suite ni suite da ampi. Ne? Okay. Kirei desu ga chotto kousu ga fuben da to omoimasu. Kirei desu ga chotto kousu ga fuben da to omoimasu. Hai. Khiom kut tha to omoimasu ku prae ka lai omoimasu mun ne? Khiom kut tha. Okay. Sát, phần tái, nè, khi đề đề xứng ạ, phần tái, khô, chất tổ khô sử, nè, cho ra cho nó riêng, riêng lục bạc mình tịch, cho ra cho ạ, cả thôi đầm nở, nạp lời từ màu nó nguyên vào bạc mình tịch, ok, khi đề đề xứng ạ, chất tổ khô sử đã phu bền đã tổ mùi mà, nè, ok, ní bằng, ê, phát sử và bền rì đề xứng ạ, phát sử và bền rì đề xứng ạ, hay, cái A nè, bậc cơ A nè, mình miền một đại bảy nè, cái gì cái này A cái là phát sư và bền đi đấy cả, dù là ta làm sinh phát sư nè, làm sinh nhà xá, tu được xá nè, bền đi đấy cả, nghe sư đệ, biết sư pra đệ, cái B cái là, watashi mo, omen omen suwe, comment nè, phát sư và bền đi đấy nè, nè, A A sang cái là, làm sinh tu được xá nè, nghe sư đệ nè, cái bằng hai nhà rong cái là bên đi đây nè nghe xuống lên nè hay bi cái thang bi sang cái thang watashi mo so omoimasu so nước bài nặng omoimasu kịch chân watashi mo so omoimasu ở khi ông kết thành chân đại khi ông kết thành chân đại so nước đối chân đại ok tái si cái thang watashi wa so wa omoimasu nè watashi wa so wa omoimasu nè nhóm mình kết thành chân đại so wa omoimasu so đối chân wa đặt được bấy bằng hai nhập hiệp tuổi nè ok watashi wa sou wa omoimasen ne khyom kit at kit chang te watashi wa sou omoimasen ne at trâu te jeung dak sou wa omoimasen ne dak sou wa omoimasen khyom at kit chang te ne khyom at kit chang te at kit tha ben ri de ne okay jeung bota tiet ke ni bang ke man jeung nyei pi to omoimasen alau jeung nyei pi to imasen imas ni nyei ke man to omoimas kit tha. À cái này ni y mà ni vậy à lấy y mà hay ni vậy tổ nâng tay là thả nè mình cái tổ mồi má cực thả tổ y má ni vậy thả chứ à tổ cái này ni như này là thả ok cái ni dừng lại này bây giờ này bây giờ mà bây giờ đòi miến đặt khnip này đặt khnip đặt khnip này bây giờ này cứ chỉ clear đây nè na mà nè ni vậy đại nè na kê nó bị gì hãy do bịa sụp đây chỉ clear nó tụ bay kì gì mấy cái đó do mà đặt nông niệm rồi hãy dừng đặt tụ imax rồi co tụm rong bây giờ thò mặt đá các bạn đấy bàn tay môn đừng đặt tụ
dân phẩm bài viết tới chỉ tầm rộng phương dư khê đối tổ mùi mà mạnh đại nè ui ui hòn chúng nó chỉ mùi dân châu tầm ớt chúng nó chỉ mùi chúng nó chỉ mùi bê đọc xong xong đây đợi toàn ok chúng nó chỉ mùi nè mà đặc biệt chúng nó chỉ mùi bê đọc xong xong đây đợi toàn ok chứng dân pra nơi bê đại đọc xong xong đây đọc bà nè ná mọc nì dì nè đọc xong xong đây đọc bà nè ná kế mối mọc nì dì đợi toàn mên hạ kê nì dì mất dân nì dì tàm kê màu y mạc nó nì dì ok ủy thơ hòn á ít chì bằng nê rư mai ni oya sumi na sai to y mạc nê rư mai ni oya sumi na sai to y mạc chắc oya sumi na sai xung lên mất cư dân copy mà chẳng vì dân dồn mà đã không khỉa bộ chẳng nê rư kênh mà ai ní môn kể môn kênh nì dây thả y mang dây thả môn kênh nì dây thả chẳng môn kênh dây thả oya sumi na sai chẳng oya sumi na sai chẳng ai kể mít bằng nè mi ra sang và rai chứ nè mi ra sang và rai chứ tokyo e chứ cho shimasu to imashita kể mi ra sang và rai chứ tokyo e chứ cho shimasu to imashita. Ok. Mira-san, ban ni yei tan imashita ban ni yei. Raishu Tokyo e shucho shimasu. Mira-san ban yei tan tới pesca kam ka ngie nơi Tokyo nơi sapada krai. Ok. Jeung Mira-san yei chăng mọ. Mira-san yei tan mịch jeung yo pịa Mira-san nung yo ma dak knong khniep ni. Ok. Mira-san tha shucho shimasu, shucho shimasu. Bà sự cho sử sự cho sử ai sự cho ao tàn dây tham mất mình ao bắt bịa cái tệ cứ dốc sầm đây là bao ra sáng dốc mà đặt nòng clip hãy đặt tổ imasta ok chẳng mi ra sáng và rai chữ Tokyo e sự cho shimasu tổ imasta chẳng mi ra sáng bàn dây mất cứ dây thả rai chữ Tokyo e sự cho shimasu ok chẳng nghe nè thế ní bằng chúng nói chỉ pì nè to imasu anang a chum noi ti 1 nung na lơ ne pyok tieng srong ne yok pyok tieng srong doy ptoal pyok tieng srong robas neak na nyei nung yo ma dak knong vong chok hai ban jeung nyei tha imasta na tha kot ban nyei tha chang ai tae muoy tiet dak srong samdai robas neak na ke mok nyei ne mok nyei pantae jeung prae tobrok phu su khe utha mira sang va rai chu tokyo e chu cho suru to imasta ke jeung cái này đặt vòng cái chỗ này, nè, môn nâng đặt tổ imasta nâng dân phẩm bài à tầm rong hàng mốc à tầm rong hàng mốc nâng à trong cái môn đặt tổ nâng từ cái à bịa trong cái nó ở từ chia tầm rong fusukesan cái fusukesan anh ấy chỉ cho kệ nè bài từ chia fusuke đặt tổ mồi mà tổ imasta chẳng mira sang đi dây thả nè mira sang ban đi dây thả từ pesca cam nơi tổ số nơi sập đá cầu pesca cam càng nghĩa nơi tổ số nơi sập đá cầu ok à cái này dân dốc và dốc vô khlâm xa đây mình ra sang dễ nâng vô màu bằng plain nè bình chốn riêng trăm lục đạp lục đôi vì dục sạc mấy đâm bấy ở khlai tới chía vì dục là bỏ dường tốt đại miền lấy đam nhà đại miền lấy prap âm phí mà với đại mình ra sang dễ dân vô tập khlâm xa màu tệ ạc rau dân kè nè hoặc dễ thà đôi mình ra sang bật tệ tác vô tập khlâm xa màu chẳng môn nâng chuộc từ mừng tốt bởi dốt đây mình ra sang dễ nâng ạ trong cơ kế tơ bồng bấy ở tơ chứ tùm rong phương sự kê sân kê mình ra sang và rai chứ Tokyo e chứ cho sử dụng tốt y mạch thật chẳng tay ok mà ní sang và rai ghê sư khi cô cứ sử dụng tốt y mạch thật ok mà ní sang nè khi cô cứ sử dụng bây giờ nè mình ra sang khi cô cứ sử dụng nâng bây giờ ta lọc tới sau cầm nào ok tờ lọc tờ bật tay cầm nào ok mà ní sang và rai ghê sư sắp đặt cả rào tất cả khai cả rào nè mà ní sang và rai ghê sư kì khô cư sử tố y mà sạ mà ní sang ba này dạy thá tờ bật tay nè tờ bật tay cầm nát nớ khai cả rào ok chấm nói tì bay mà sang để xô nè để xô để xô để xô mới nói thầm mạnh khi nó bị một để xô dừng miên tập rộng miên kê giá sạp miền y kỳ dấu sĩ miền nặng kỳ dấu sĩ pra tùm rong phu dư kê những đơn hai tùm rong phu dư kê nè tùm rong phu dư kê bậc kê giá rồi bậc y kỳ dấu sĩ bậc cô niệm y nâng phu dư kê rồi bậc nặng kỳ dấu sĩ hai nâng niệm
tôm rong phu sư khê lục đại chảy niêm tôm rong phu sư khê là bằng niêm cứ đã bàn tay lục đại chảy đã niêm móc để show và nặng khê chắc để show mới này thầm mày cứ lạnh lạnh nó cứ miền này xua trong xua hay trong xua nó cứ trong xua bình chẹt xua bình chẹt từ đại cù dớn miền dớn đằng nét đây này dớn đằng rừng mùi hai xua từ bình chẹt đại cù thành chân mềm ọt kết bực nhom ọt chẳng ăn này ok chẳng xua nó cứ kết hai nét đây đây chẹt đại cù nét đây dớn dớn từ cái nó kê do là chân đài kê bàn đằng chân đài chân xua là trong xua bình chẹt kì thì ok kết thật kì đằng hời ok bắt đầu ai sta party ni iku de sho okay dừng lực xong đây nè ai sta party ni iku de sho ok ai nè nè anh tới chụp liền nè mẹ nè ai sta nè party ni iku de sho ok ai nè anh tới chụp liền đại mẹ nè tới chụp liền mẹ nè nhắm đăng mà thành chẳng tên nhẹ trả lời bà mến nè đôi ca vô bà kì mến e ikimasu bạn nè đứa của cha chấm từ nị bằng Hokkaido wa samukata de sho nè Hokkaido wa samukata de sho Hokkaido nè nơi Hokkaido nè lần nghe mẹ nè lần nghe nào mẹ nè lần nghe nào mẹ nè vì pro kịch đăng thang đại cụ đại kịch đại cụ đại kịch người dân tất cả nước bạn từ Hokkaido chấm nét đây là giấy đăng thang lần nghe nè đăng thà là nghĩa kết thà là nghĩa hãy su đại cù để bạn tự đứng thà là nghĩa nam mê nè tại đại cù của ai miền sật thà y dễ sonani samukunakata tê sonani thà nộ dạng nộ samukunakata mình tê mình đồng nghĩa đối bài nồng tê tê mình là nghĩa đọc hạ nồng tê okay. Sonani samukunakata samukunakata nước cư này đã kể nè kể tập đoàn này đã kể rồi bỏ ikiyoshi Iye sonani samukunakata te men la ngia tha nong te. Samang. Nihon ryori wa takai de sho. Nihon ryori wa takai de sho. Nihon ryori ne. Nihon ryori ku mahop Japan. Takai de sho. Ne mahop Japan thlai na. Ne mahop Japan thlai na me ne. Mahop Japan thlai na me ne. So desu ne. Demo oishii desu. So desu ne. Demo oishii. Men hai. Pon tai. Ngành nè phần hai phần tài chính ngành mấy hai phần tài chính ngành nè tao đi yon bằng n e g place để n e g đi mà sẽ cái này tụm rong bị vô mùi để cái đặt bò để bà sập để nâng nơi bị mục tiêu gần lại niêm đại diện tiền gần lại nâng bộ tập máu đặt niêm đi pí cả đi mà sẽ dựng đăng thạc cả đi mà tay thà là bò ấy mùi miên là bò ấy mùi ok phần tài nâng không tụm rong này hết nè bà niêm tì môi chia tì cần lãnh hai niêm tì pi chia bị thi nè chia bị thi rứa cọ chia bị thi rứa cọ ca bị chôm rứa cọ bon ấy xây xây nấng kê miền này tha a à, bị thi bon ca bị chôm ấy ấy nấng vía prarob lang rứa cọ phơ lang nơi tì tăng thằng một ắt prai thả miền để tại tại bây khá ắt prai thả miền đấy vì sao đang phải rộp ràng phở lạc đáy ủi hò ở nghề dùa lên ý chí bằng Tokyo de Nihon to Brazil no Saka no shi ai ga arimasu chẳng dân mơ Nihon de niêm tì mũi Nihon ở Tokyo de nè Tokyo niêm tì mũi tì gần lãnh Tokyo đã đệ máu nè tì tán đáy à niêm tì pi nâng phở rộp lạc niêm tì pi nâng cứ nè à cái lãnh một gã nâng niêm tì pi ok niêm tì pi nâng Pina đó ná, cứ nhị hôn tốt bởi đại chí rưu nó, xa ca nó xì ai. Cần sao niềm nhé, cần sao niềm. Ca phật cuột cây lá, rồi viên chụp bốn hay nâng Brazil. Ok. Chẳng ca phật cuột cây lá ba tốt. Ca phật cuột, nè ca phật cuột, anh ấy cây lá ba tốt. Brazil hay nâng chụp bốn hay Brazil. Chẳng ca phật cuột cây lá chụp bốn hay Brazil gã đi mà. Chẳng nơi tốt số miên ca phật cuột, rứa của miên ca phật rục. Nè, miên ca bậc cuột nè miền ca bậc rốt vị thí bậc cuột nè chứ miền ca bậc cuột người cây la ba tốt ở bên Japan hay Brazil miền ca bậc cuột các bạn nè kỳ rịp trăm các bạn ok chứ Asta khai xa đế khai ghi gà rình mà sợ ok Asta nè khai xa đế khai ghi gà rình mà sợ chứ ai miền bị chốm nơi cồng hồn ai miền bị chốm nơi cồng hồn chứ miền hà nơi cồng hồn ai nơi cồng hồn miền ca rịp trăm
miền cả miền miền sa cam một phía mỗi cứ bị chung cả lại ok nhưng phải bỏ sạch đấy nhé ok Osaka de oki omasari karimasu nhé miền bị thi bon thông mùi nơi Osaka nhé Osaka de nhé oki omasari karimasu miền bị thi bon nhé thông mùi nơi Osaka à prani thế nhé tụi bây giờ bỏ sạch cả cái đó rồi chia sa cam một phía bon nó ok gỗ bằng chúng nó đi pram nhé Meishi niệm đại chỉ ao ca máu chân đạt đẹp ok để nở phải thành nở khôn ông cả nở nở khôn ông cả ok nhưng mà để đi phải thành này nở khôn ông cả đại niệm cũng phải thành nở khôn ông cả ok chẳng khai gì để nani ka iken o imashita ga ok khai gì bị chấm này ông cả niệm này không muốn chia niệm để tệ tôn ông cả niệm bị chấm khôn ông cả bị chấm nắng nani ka ai gì mũi iken dự báo imashita ga okay. Ta niệm ban thì gì? Nếu ta niệm ban thì gì? Cùng nịch ấy mũi. Ta niệm ban thì gì? Cùng nịch ấy khá thế. Nơi nông ổ cá. Rất là nơi nông phê đá. Vì chung nông. Ta niệm ban thì gì? Dự báo ấy khá thế. Nơi phê vì chung nông. Ok. Nông cá. Nơi phê vì chung nông. Ok. Ha ha no tan jo bì đế. Ski na khá bằng ngô. Khát tế xa xì a gì mà chúng ta. Ok. Nhưng ha ha no tan jo bì đế. Ha ha no tan jo bì khá nông ổ cá. Nông phê lại khu cầm nạc mà đài nâng kì mà đài chống á ná ski nạc khả bằng nế có bốp đài chô chật ổ khạch tế xa xìa gây mạch tạc nơi khu nông nế rư gọc chôm man tình rư gọc nơi khu nông ổ kà nế nơi khu nông nơi phê khu cầm nạc mà đài nế nơi phê khu cầm nạc mà đài bọc chôm chôm man tình có bốp đài gọc chô chật tình có bốp đài gọc chô chật ảo hình gọi khát tế xa xìa kì mà tinh ao ý ok xa mạng nà sư yà sư mì đế mì kà càng khi cô cứ xì mà xì tạc ok nà khôn ngọc kà ấy kì cứ nà bè l vì xà mạng kà rộ đời kà đài ok nà sư rộ đời kà đài nà sư yà sư mì vì xà mạng kà rộ đời kà đài kà xà mạng rộ đời kà đài nâng nà sư yà sư mì đế mì kà càng khi cô cứ xì mà xì tạc nâu sự mà đạt được cái đấy nó vì sự mà cả được cái đấy nó không cả nó khi mà tới sau đó khi mà tới một tế bảy ngày ok bạn tới lên tế bảy ngày ok chúng nó tìm một mùi nào ổn đề mộ từ mắc kỳ giả sản nè mê si đề mộ đồ sĩ chẳng đạt đề mộ đạt niềm mộ đề mộ đề mộ nâng miền đây thảm mấy lại đề mộ miền đây chưa làm tay cái này niềm đề mộ cứ cái trong trong ở bằng hàng nơi à vầy mùi nè nơi là bảo vệ mũi niềm nữa là bảo vệ mũi cứ say mũi nè đói lực dục nè chị phải thay chị đầm nè vậy mùi gì đầm nơi không chấm nóng chấm rớt chị trả tiền thì nơi không chấm nóng chấm rớt xin xin tiền đại kỷ lực mắng vô ảnh nâng mau chị đầm nè cuộc họ của họ nè chất tổ bi rư đề mo no mi ma sen ca nè chất tổ bi rư đề mo no mi ma sen ca chân phải thay phật bi a tịch tu chế bi a chế đam thì tôi chế trong demo nó trong giới thiệu thật bi a chế đam men ha thật nó ăn thật cà phê các bạn thật sa các bạn thật vang các bạn đấy cần thay lực bi máu chế đam bi chế đam như anh thật a cao vì nông các bạn này cần ha thật bi thật a chế đam như này chẳng hạn phải thật chế đam đấy ok chất tổ bi rư demo nó bị mang sang cả ta thật thật bi thật a thì tôi chế thật bi thật a thì tôi chế ok chẳng ao đặt tẹt tông thần năng sẽ điên bi van sẽ ai sinh sinh nữa cứ kỳ lực ảnh lực dầu máu như vậy bạn ok ok mũi tiền onaka ga suy tạ nó để onigiri để mọ tabe ma shoka ok tabe ma shoka ok onaka ga suy tạ sugimasu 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 nâng phải là tổ tề onaka ga suy tạ phải là buồn nâng tổ tề rứa có clean hơi onaka ga soi ta nó để đòi xa nó đòi xa tại clean hơi onigiri demo tabimashoka ta tabimashoka nó cứ bồ bồ nhầm ta nhầm onigiri ấy chỉ đau mẹ vì ăn miên onigiri vì ăn nhầm sushi rứa có ăn nhầm là bao na tịch tôi chỉ tôi chứ na onigiri demo nè nhầm onigiri ấy chỉ đau onigiri nó cứ bài rôm nè mình nói sao bài rôm à bài bài đã rôm men sushi onigiri nó cứ bài rôm rum sarai semua tentang dia. Pertama memang jisu sikit na. Okay. Jang onigiri demo tabi masyoka. Oh,
đôi xa tại clear này chẳng ta tự nhầm onigiri ấy chỉ đào mấy mình men tại onigiri để ai xây trên trên nhé chấp đề mốt phải là chỉ đào sa mang nhé asta nani o shimasu ka ai thử ấy thôi nó nhé asta nani o shimasu ka ai thử ấy e ga đề mốt mimasen ga e ga nâng phép yuan e ga đề mốt mimasen ga ồ mơ phép yuan phép ấy mơ phép yuan ấy mơ phép yuan phép ấy tự được rồi vì miền say say sẽ điên nặng nè mở tủ to mở bếp yon rồi có lên game này ấy dừng đấy nè e cả đêm mọi mà sáng cả mở bếp yon ấy bị mở bếp yon bếp ấy chỉ đam tế chẳng ngắn okay. Na na bạn nay to nay to nói rằng cái này nay to cứ chỉ tụm rock mà bruin kể từ xe về nơi thằng chồng thằng cào nơi thằng chồng cào ví dụ cặp bếp nay to ike mà sen nã kê đấy bạn nà đi mà sen phải thật trơ tài phần tay là tụm rock nay to chân ប្រើក្នុងភាសានិយាយណៃតូអ៊ីខេណៃឬក៏ណាខេរីបានារីម៉ាសែនគឺអត់គឺខ្ជិលនិយាយវិញគេប្រើណៃតូធម្មតាបែរថាត្រូវតែមកខៃរ៉ាណៃតូមកខៃរ៉ាណៃតូណាអូត្រូវតែត្រឡប់ទៅវិញហើយខៃរ៉ាណាខេរីបានារីម៉ាសែនណាអូមកនឹងដល់ពេលណាដល់ពេលអូដល់ពេលត្រូវតែត្រឡប់ទៅវិញហើយមកខៃរ៉ាណៃតូត្រូវតែត្រឡប់ទៅវិញហើយណាត្រូវតែណា អាមេកាហ្វូរីសូដេសការ៉ាអាមេកាហ្វូរីសូដេសការ៉ាខាសាអូម៉ូទេអ៊ីខាណៃតូណាដោយសារតែទំនងជាភ្លៀងអញ្ចឹងត្រូវតែយកឆាត់ទៅណាខាសាអូម៉ូទេអ៊ីខាណៃតូខាត់ម៉ូទេអ៊ីខាណៃខេរីបានារីម៉ាសែមានន័យថាអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងមានន័យថាវេកោមេរីឌីម 21 បានចប់ហើយមានសំណួរបងប្អូនអាចខមមិននៅខាងក្រោមណាអូខេហើយតើតូននឹងការបង្រៀនរបស់សិនសេបើអត់ច្បាស់ឬក៏កន្លែងណាមួយបងប្អូនអាចខមមិនសិនសេនឹងមានការធ្វើការកែប្រែបើសិនជាកន្លែងណាមិនអត់អញ្ចឹងកម្មបត្តិក្រាស័យ